You, Wind of March Sei la vita e la morte Sei venuta di marzo sulla terra nuda Il tuo breve dottore Sangue di primavera, anemone o nube Il tuo passo leggero ha violato la terra Ricomincia il dolore Il tuo passo leggero ha riaperto il dolore Era fredda la terra sotto povero cielo Era immobile e chiusa in un torpido sogno Come chi più non soffre Anche il gelo era dolce dentro il cuore profondo Tra la vita e la morte La speranza taceva Ora ha una voce e un sangue Ogni cosa che vive Ora la terra e il cielo Sono un brivido forte La speranza ti torce Li sconvolge il mattino Li sommerge il tuo passo Il tuo fiato d'aurora Sangue di primavera Tutta la terra trema Tutta la terra trema Di un antico tremore Hai riaperto il dolore Sei la vita e la morte Sopra la terra nuda Sei passata leggera Come rondine o nube Il torrente del cuore Il torrente del cuore si è ritestato E irrompe E si specchia nel cielo E rispecchia le cose E le cose nel cielo e nel cuore Soffrono e si contorcono Nell'attesa di te Il mattino e l'aurora Sangue di primavera Tu hai violato la terra La speranza si torce E ti attende Ti chiama Sei la vita e la morte Il tuo passo è leggero Io